Bonzour tou bann internot. Donk, zordi, Linion Moris pou prezant zot so bann kandida, kandidat dan sirkonskripsion nimero 18, Belle Rose Quatre Bornes, pou eleksion zeneral ki pe vini. Kouma nou kone, fek disoud, nomination day biento, e le 10 novam, eleksion zeneral pou kone si Pinok pou reste, Pinok pou ale, kisannla ki pou ranplas li e ki lekip pou ranplas li. Donk, Linion Moris, kouma mo sir zot tou kone, se enn regroupman de sis group politik, nou apel li enn lalians de sis group politik, konpoze de 100% Citoyen, GREA, Mouvement Patriotique, Les Verts Fraternels, Rassemblement Mauricien e Ralliement Citoyen pour la Patrie. Donk, ki nou lanse, inn gagn enn an, o mwa de septam 2023. E demin, mardi, Linion Moris pe grandi. Li pe grandi, li sorti sis, li pou vinn set, li pou vinn wit, li pou vinn nef, e li pou vinn 10 inpe pli tar. Zot pou aprann bann detay pandan nou konferans de pres ki nou pe fer mardi a 13 er. Donk, zordi mo ena avek mwa Mirella Chauvin, ki mo kolistier dan nimero 18, Belle Rose Quatre Bornes, e Nina Ramdeni, ki rezwenn nou lekip de 18 an fors. Donk, nou pare pou manz ar bann la. Ok? Me an premie, mo prezant Mirella Chauvin, ki profeser Couvent de Lorette de Rose-Hill. Mirella inn fer enn degre an lang fransez e an psikolozi. E li pou rakont nou inpe plis so lavi. Mirella, twa ki twa? Bonjour tout le monde et bienvenue sur nou emision. Donk, mersi Dave, mersi Nina. Mo vreman bien kontan e fier fer parti sa lekip la ki pou afront lezeleksion o nimero 18. Donk, mwa, mo'nn fer karyer o Kolez Lorette de Rose-Hill. Mo ti etidiant laba dayer. Apre, mo'nn koumans travay Lorette, e mo'nn touzour travay Lorette de Rose-Hill ziska azordi. Sel ti letan ki mo'nn pran, ki mo'nn absan, dizon, de lekol, depi ki mo ena laz 12 an, mo pe koze la, hein, se kan mo ti nome mer de Beau Bassin Rose Hill, mo ti pran enn an pou asir mo mera, parski mo ti estime ki nou pa kapav fer de metie anmemtan, pou mo kapav donn mwa plennman dan mo mera. E osi, kan mo ti al kom High Commissioner de Maurice an Ostrali, setadir mo ti baze a Canberra. Donk, vwala, mo ena enn lexperyans e de mer e de High Commissioner. E mo kapav dir zot ki sa bann lexperyans la, li pou vreman ed nou demin kan nou pou bizin travay bann dosie, kan nou pou bizin fer fas a bann sitiasion, kan nou pou bizin deal avek bann dimoun, bann kiksoz extraordiner. Donk, epi, tou le res de ma karyer, se ansegnant Lorette de Rose-Hill. E mo ena lasans ki mo'nn kotway de santenn danfan ki mo'nn ede a grandir, a epanwir, e ledikasion, se vreman enn kiksoz tre, tre inportan pou mwa o sin de Linion Moris zordi. Mersi. Ba, zisteman, Mirella, zordi nou ti Lafwar Belle Rose, inn zwenn enn to bann ansien zelev ki ti la. Partou kot mo ale, kone, mo zwenn zot, ke se swa dan lopital, parfwa mo zwenn bann tifi, zot inn vinn avokat, lot inn vinn otes de ler, medsin, anfin, se vreman enn gran fierte, enn gran achievement pou mwa, kan mo trouv mo bann zelev inn arive. Sa me fe vreman so o ker parski mo'nn kontribie enn tipe kelkepar a zot sikse. Donk, to'nn gagn lokazion servi to lavil, Beau Bassin Rose-Hill, antan ke meres, to'nn gagn lokazion servi to pei antan ke High Commissioner, anbasadris an Ostrali. Be, la, biento, to pou gagn lokazion servi to pei antan ki parlmanter pou fer bann lalwa ki bizin, ok, pou remet sa pei la prop. Bien bizin, Dave, e mo panse ke kan inn disoud parlman, se enn soulazman extraordiner ki'nn resanti dan Moris. Se vreman kot nou pase, bann dimoun dir, "Ouf, anfin, Segner, anfin, anfin." E zot ena enn espes laraz pou al vote, pou dir, pou bot sa gouvernman la or di sistem. E osi, zot pa le trouv bann nouvo vizaz ki zot pe trouve depi 55 an, zot. Mo krwar inn ler vreman. Bann ansien vizaz, bann ansien, wi, bann ansien ki la depi 55 an, e mo panse ki inn ler enn nouvo leker. Du renouveau avec du vieux. Ouais. E la, vreman, lapopilasion, zot ena enn swa, e Linion Moris reprezant sa swa ki zot ena pou enn sanzman, pou enn nouvo Lil Moris, kot li pou fer bon viv e kot nou, sirtou lavenir nou bann zanfan pou asire. Mersi, Mirella. Donk, Nina Ramdeni, Dokter Nina Ramdeni, ki avek Mirella ek mwa, ki ti deza depi kelke mwa nou pe travay dan nimero 18, Belle Rose Quatre Bornes. Donk, Nina inn rezwenn nou pou met inpe plis riye dan sa lekip la, hein. Donk, Nina inn gagn lasans fer so bann letid an Frans, inn travay an Frans, inn fer enn doktora an farmasi, an farmasi, e anmemtan, to'nn gagn lasans fer enn MBA mixte Sorbonne Dauphine. Donk, rakont nou enn tipe to parkour, Nina, me si mo pa tronpe, to ti osi dan mouvman patriotik depi lezane 2014, par la? Non, 2017. 2017. Ale, voilà. Explike, twa ki twa. Alor, premierman, kouma Mirella, mo'nn touzour dan Lorette Rose-Hill. Twa osi? E apre, wi. E apre, pou mwa al fer sians, mo ti al Lorette Quatre Bornes. E kan mo'nn fini mo HSC, mo'nn al direkteman Strasbourg. Apre mo letid, mo'nn travay, kouma to'nn dir laba. E answit, mo'nn vinn La Réunion. Donk, pandan 20 an, mo'nn kre enn lafarmasi, mo propriyeter lafarmasi, kouma zot kone laba, pou et farmasien, pou avoir enn lafarmasi, bizin ou enn farmasien. Ou, se pa enn biznes tel kel kouma li ete Moris. Me bon, evantielman, mo espere ki Moris nou pou vinn koumsa. Answit, mo'nn deside, o bout de 20 an, donk preske 8 an an Frans epi 20 an La Réunion, mo dir, be, mintnan, mo pe pran enn, entre guillemets, enn retret volonter pou mo vinn isi e mo travay dan le sosial. Donk, mo'nn fer, e antretan, kan mo'nn fek vinn Moris, mo'nn fer sa diplom MBA International Paris de Paris Dauphine e Sorbonne. E avek sa, li'nn permet mwa rant dan le milie morisien. Mo'nn zwenn mo bann ansien kamarad, mo fami, parski efektivman mo paran, mo frer, tou sa ti isi. E mo'nn fer boukou de sosial. Donk, zis pou vous dir, mo'nn dan bann think tank, kom Think Mauritius. Mo ti dan SMEDEF, ki enn asosiasion de medsin, dantis e farmasien de lekol fransez. Epi, entre autres, hein, ena plizier, mo pa pou dir zot tou parski li enn tigit long. E answit, efektivman, kote politik, ah wi, mo'nn rant osi dan la SAKIM. Donk, enn asosiasion, nou avoy bann zanfan opere, bann zanfan dan le bezwin, opere a lexterier. E enn asosiasion ki exis depi 56 an. E nou'nn fini ariv a preske 950 anfan ki nou'nn swagne. E lerla mo'nn rant dan, an 2017, zis avan le partiel de Quatre Bornes, mo'nn rant dan mouvman patriotik. E mo'nn fer, se la ki mo'nn koumans rant dan le vif du sujet, parski nou'nn fer kanpagn de partiel. E apre, kom to'nn dir, nou'nn regroup nou, il y a 2 ans de cela, dan Linion Pep Morisien. E depi, ben, on continue le chemin ensemble. Voilà. Très bien. En gros, en gros. Très bien. Ben la, kifer Nina Ramdeni bizin dan parlman, nou pou koz sa dan enn ti moman. Ouais, ok, dakor. Donk, bon, e momem, Dave Sanassi, mo'nn gagn lasans al fer mo letid iniversiter a Paris. Donk, mo'nn fer enn kirsis inzenieri teknolozik. Mo'nn gagn lasans travay pandan kelke zane a Paris dan bann, seki nou apel bann CAC 40, bann pli gro lantrepriz e de mwayenn. E apre, apre 4 an lexperyans, mo dir, ba, inn ler pou rantre. Ok, voilà. Parski a sa lepok la, o nivo informatik, bann plas ti pe koumans, bann plas inportan, on va dir, ti pe koumans bouse. Kre, ouais. Donk, mo'nn kre mo lantrepriz an 1999, ziska zordi, dan teknolozi, e kot mo'nn fer plizier kiksoz, dan lotelri, dan sekter gouvernman, dan linovasion an zeneral, dan boukou sekter. Nou kapav dir ki dan plizier sekter, se bann solision pionier, ok, niche market. Donk, ben, apre, mo'nn rant dan lasos politik, mo'nn rant dan lasos politik par azar, par azar, apartir de 2018, pou partisip an 2019 avek 100% Sitwayen. E pa bliye, parski li bien, bien modes, nou ami Dave, li'nn gagn le Tecoma Award An 2011. An 2011, efektivman, mo ti gagn Telecom Award de l'innovation. Bon, sa se par rapor a mo parkour d'antreprener ki fer plizier soz inovan dan le pei. Donk, avan tou dimoun. Donk, anyway, apre la, Non, me osi, to ena Harvard. Eh, pa bliye sa. Tro modest, hein, tro modest. Kan mo'nn koumans interes mwa, mo pa pou dir lapolitik, hein, o sekter piblik. Wi. Parski mo ti gagn kom klian osi, bann klian an Afrik, o nivo de zeta. Donk, a enn moman done, mo ti pe bizin osi konsey enn minis teknolozi o Ghana. Donk, wi, mo dir, mo bizin fer enn letid avanse an public policy, donk an ekonomi, an transformasion di gouvernman, pou konpran enpe plis fonksionnman de zeta, ki manier amelior enn gouvernman. Donk, se pou sa ki mo ti al fer, se pa Harvard Business School, non, sa se bann magouyer ki laba, se Harvard Kennedy School of Public Policies. Apel sa enn School of Government. E se enn zafer ki mo panse ki bizin ena a Moris, enn vre School of Government, pou form bann fonksioner, ou bann fitir fonksioner, bann fonksioner egzistan, kot zot pou kapav, kouma apel sa, gagn lasans diskit, interact avek bann fonksioner dot pei, pou gete ki fer, ok, ki manier zot fer pou transform zot pei, seki nou apel souvan la birokrasi, birokrasi ena li partou. Nou kone, toultan nou tann sa, hein, ba, sekter piblik, li fonksionn vites koupa. Nou kontan met lake. Fason Morisien li premie bor lake, e li met lake partou, parski nou bann gouvernan, nou bann dirizan, zot pa interese amelior lavi Morisien dan diferan sekter. Exact. Ok, bann zenn ki la, ki pe get nou, ba, zot met lake, met lake pou al pran enn randevou, mam. Met lake pou al pran enn randevou pou fer permi kondir, ok? Apre, ou remet lake pou al fer ou permi kondir. Wi, wi. Donk, nou enn pei ki premie par lake. Donk, Linion Moris, nou deside, nou deza propoze plizier fwa dan nou program ki manier fer de sort ki Moris vinn enn pei inovan e enn pei pionie, kot arete met lake, kot nou fonksionn enn vites ki bizin fonksione an itilizan teknolozi existe partou sa. Exactement. Enn ta lezot pei, enn ta lezot pei inn deza depas nou. Wi. An Afrik, nou ti toultan premie. Be, nou pa ankor ariv dan lake, me si nou kontigne dan sa trenn la, nou pou ariv dan lake. Ok? Ti bizin enn lekol de formasion de bann fonksioner an kontini. Se seki mo fek pe dir. Donk, sa, de tout fason, li dan nou program. School of Government. Wi. Ou kone kot li ete, non? Li dan nou program. Tout à fait. Alor, voilà, transformation majeure du secteur public au service du public. Wi. E enn vre School of Government, an partenaria avek enn sa bann gran liniversite ki ena atraver lemond. Singapour ena so prop model, Lafrans ena so prop model, Lezetazini ena so prop model, ena plizier eta ki ena enn model spesifik, me nou, Linion Moris, nou panse ki bizin ena enn vre School of Government for Africa. Exact. Baze a Moris. Kot bann pei afrikin, ok, parski nou pena mem kiltir ki Eropeen. Moris enn pei afrikin, hein, mem si nou dan Losean Indien, me nou enn pei afrikin, fode pa nou bliye sa. Donk, ena boukou pei afrikin ki vinn aprann avek nou bann diferan institision e sekter piblik pou partaz lexperyans. Donk, wi, sou Linion Moris pou ena enn vre School of Government afrikin. Ok? Donk, Nina, apre nou vinn ek Mirella. Nina, be, kouma to trouv sa kanpagn ki nou fek demare dan nimero 18, Belle Rose Quatre Bornes? Twa ki ti gagn lokazion avan fer enn kanpagn pou parsiel ki pa ena. Wi. Donk, me la, Quatre Bornes. Anou koz Quatre Bornes. Wi. Alor, se matin, nou ti dan bazar Belle Rose, nou zwenn boukou, boukou dimoun. Dayer, ki ti deza zwenn zot, parski zot ti deza pase laba, mwa, mo nouvel. E sete tre, tre agreab, e bann dimoun tre interese. Zot poz bann kestion. Nou pran nou letan, nou explik zot. Nou pa nek distribie trak koumsa. Nou koz ar zot, nou ekout zot, e nou reponn zot bann atant, zot bann kestionnman, e zot vreman tre zanti. Sa, y a pa sortir de la. De tout fason, Belle Rose, se landrwa kot mo dada ti, zisteman, ti pe vann legim dan bazar. Donk, mo tenir sa a ker parski se vreman bann dimoun ki, non selman bann dimoun, bann klian, bann dimoun ki vinn aste, me bann bazardie la mem, zot tre, tre zanti. Ena sorti inpe bann lezot landrwa, me ena kanmem dimoun dan landrwa la mem, dan Belle Rose, Quatre Bornes, ki vini, ki vinn vann zot legim bann dimans matin dan Quatre Bornes. E mo trouve ki par rapor efektivman a bann lezot landrwa ki mo'nn kone dan Lest, bann dimoun petet enn tipe plis ferme dan Lest, zot plis petet tre, tre zanti osi, me zot, bon, petet parski se ti enn parsiel, ti pa ti telman interes zot. Me la, nou santi sa angouman, kouma Mirella inn dir, langouman de zeneral, bann eleksion zeneral, sa, wi, le kours inn large la, li pa parey. Enn antouziasm, enn anvi pou zot aprann, zot anvi kone kisannla ki pe vini. Nou nouvo, me zot konn nou. A sak fwa kan nou montre, nou dir, "Be, ala nou kontra, eski ou konn Linion Moris?" "Wi, nou kone, nou swiv ou." Me lerla zot poz bann kestion. E se sa ki formidab. Tre, tre interesan. Li ti bien interaktif, efektivman, se matin. Wi. Donk, nou gagn boukou kestion. E, kouma apel sa, me sirtou, nou gagn lokazion, Mirella, trouv enn nou bann adverser ki pe mars-marse ek enn tant vid dan bazar. Wi. Li rantre tant vid, li sorti tant vid. Wi, efektivman. Ok? Donk, me sa adverser la, ba, li fek sanz bor. Wi. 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 Donk, ofisielman yer. Ale, nou, Mirella, nou dir ki nou bann adverser. Donk, nimero 18, Belle Rose Quatre Bornes, nou pou bizin manz ek Arvin Boolell. Nou pou bizin manz avek pa tro kone la, si pa li Baloomoody, si pa li Sidney Pierre, nou pe tann bann lezot non, kot ena inpe bizbiz ant zot, les zot regle zot problem. Me kamarad Arvin, nou pou pare pou twa dan enn ti moman. Donk, misie Xavier Luc Duval, ki fek sanz lekiri. Donk, mintnan li ofisiel, Xavier Luc Duval dan MSM, zot inn refer lalians Lepep de 2014 pou rekouyonn Lepep. Donk, Ramano, Xavier Duval, apre kisannla? Non, mwa, mo ti anvi dir enn zafer. Si Xavier Duval ti kapav tande seki bann dimoun ti pe dir lor li pandan ki li ti dan bazar, kan li ti pe pase, me mo krwar li ti pou ale toutswit, hein, parski... Non, me li pa tro tarde non pli, hein. Wi, li pa tarde, me dimoun ti, koumsi se reze la, se te palpab. Nou pa bizin dir nanye, se te palpab. Se te la. Se te la. Bann dimoun bien, bien ankoler seki Xavier inn fer. E zot inn koz so Adrien Duval, ki pou tous enn pansion avi. Koumadir, se vann leparti, vann zot konsians, vann tou. Se terib, se terib seki se pas an se moman. Donk, mo krwar Linion Moris vreman reprezant lalternativ, parski nou, nou pena okenn kasrol, nou pena okenn pansion avi, nou pa anbet dimoun, nou kont lakoripsion, nou kont lekominalism, e nou ena enn lekip integ. Mo krwar lamem la, zot trouv nou trwa kandida, diferan konpetans, diferan domenn, me se enn konplemantarite extraordiner. Pou mwa, hein, mo trouve, se extraordiner seki nou pe fer. Linion Moris ena enn lekip kredib, sinser, onet, e pardesi tou, nou pena okenn kasrol. Se sa ki inportan. E si kikenn fane, kouma nou dir, out. Pa pou ena, pa pena sape sa. Donk, sa se nou commitment. E mo panse ki nou bizin gagn lokazion e nou demann bann elekter, donn nou loportinite, lokazion montre zot. Parski, kouma an hindi nou dir seva. Seva, sa ve dir servir lepep. E sa, se tre, tre inportan. Nou pa la pou nou, pou nou pos, parski apre tou, nou tou ena enn metie. Nou tou gagn bien nou lavi. Donk, si nou fer sa swa vinn ed nou pei e ed nou pep, se pa parski nou anvi ranpli nou pos, sa se sir. Nou pa pe fer fezer, hein, nou kanmem inb. Me il faut dire ki nou la pou servir lepep. E pa se servir. E pa se servir, voilà. Wi, tre bien. Donk, ben, lepep, dan se ka, se zot ki bizin gete. Ena enn zenn anfas de mwa la. Sa zenn anfas de mwa la, tou de zenn finalman, wi, ki anfas. Plis tou lezot ki pe swiv nou lor rezo. Rezo. Toulede, Mirella, zot ena, ale, mwins ki 35 an. Moyenne de 30. Right, zot kone ki depi 37 bann ane, popilasion Moris pe nouri Xavier Duval dan parlman. Zot kone ki depi 37 bann ane, popilasion Moris pe nouri Arvin Boolell dan parlman, se seki apel bann politisien de karyer, sa. Ok? E nou, nou totalman kont politisien de karyer. Nou totalman kont politisien de karyer. Nou, nou dir, si nou pe rant set fwa si, enn fwa, nou pou rant enn deziem fwa, me pa plis. Wi. Wi. Nou pa interese al mor dan politik, kouma misie Ganoo, misie Bhagwan, misie et cetera e tou lezot, ok? Ki de tout fason, si politik pa ti pou existe, sa bann dimoun la pa ti pou existe. Nou, nou existe san politik. Donk, nou pou al manz ar zot, kouma bizin, pou fer popilasion, e la nou pe koz Quatre Bornes, pou nou fer bann sitadin de Belle Rose Quatre Bornes konpran ki zot lavi pa'nn sanze avek sa bann depite ki la depi 37 bann ane, Bondie. Zot inn rekonet li se matin, hein, kan nou poz lakestion, zot inn rekonet li. Exactement. De tout fason, zot dir ki, ben, si mo pa tronpe, bazar Belle Rose la, pa mem kouver. Li pa mem kouver, ena nek latant, kan ena lapli dimal, e bann depite la pa fer nanye. Definitivman. Donk, me politik Moris, manier ki li fonksione, ena enn depite, li enn reprezantan a Lasanble Nasional. Ok? Li get bann lalwa o nivo nasional. Me anmemtan, li okip so sirkonskripsion. E li vre ki kan enn gouvernman ki o pouvwar, so bann depite ena plis mwayin, ena plis posibilite, bann PPS, et cetera, pou fer bann travay. Me selman, li koumadir minisipalite an kelke sort, koltar lari, sanz lanpoul, ramas salte. Me pena zis sa dan enn lavil, dan enn vilaz. Bizin enn vizion. Ena osi, avan gagn enn vizion, ena osi enn devlopman ki bizin fer, enn devlopman ekonomik, enn devlopman pou ramas tou sa bann trafikan ladrog la. Parski trafik ladrog, li pe fou enn beze. Se momantane e bien, bien inportan. Exactement. Donk, enn vizion a long term, kouma to dir. Donk, sa vizion la, li vinn enn vizion ekonomik, li vinn enn vizion lor ledikasion, li vinn enn vizion lor lalit kont lakoripsion, lafrod, et cetera. E sa, nou fini travay, hein. Si bann kamarad ki pa kone, donk, Linion Moris deza ena enn program konple depi lane dernier, an fet. Donk, sa, se enn brosir ki kote ena Mirella avek mwa. E la, lot nouvo version ki pou sorti, pou ena Nina Ramdeni osi. Nou ena 56 pwin ki fini pibliye depi enn bout letan. Zot pou kapav al lor nou sit web, lor nou sit web www.linionmoris.com, ok? www.linionmoris.com. Zot pou gagn tou detay. Ena bann lezot dokiman, par exanp, enn bidze alternatif ki nou ti fer an 2022. Zot pou gagn tou detay lor nou propozision de Freedom of Information Act. Zot pou gagn tou detay lor nou vizion ekonomik ki nou prezante o mwa davril set ane. Tou sa bann parti politik ki pe prezant zot o zeleksion zeneral, pena enn parti politik ki gagn fiel prezant enn vizion ekonomik dan sa beze ekonomik kot nou ete la. Ki manier devlop bann nouvo sekter, ki manier kre lanplwa, ki manier kre lanplwa, kouma mo dir sa, valer azoute, pou ki saler de baz mem, li monte otomatikman. Pa zis, kouma dir, pou koup kann, pa zis lizinn pou fer t-shirt, me seki nou ti apel enn reindistrializasion masiv dan bann nouvo sekter. Bann nouvo sekter, mo redir li, bann nouvo sekter pou kre bann nouvo tip danplwa pou bann zenn ki pe fer bann etid iniversiter. Nou ti zwenn, gagn kelke mwa de sela, enn lekip zenes dan Liniversite Moris ki pe fer Marine Studies. Kot pou al travay? Ki pou al fer? Pou al deor. Donk, finalman, mo krwar ena enn bann minis ledikasion mem, mo krwar li ti dir enn moman done ki nou model, be, se pou fer bann dimoun al deor. Misie Padayachy, li pli beze. Li pli beze. Akoz li. Ok? Li pa grav si Morisien pa reste, me li pe al deor. Donk, me tousala, li vinn inportan pou ki pei la mem grandi, progrese. Se pa enn bluff de 1 trillion, misie Padayachy, ki inportan. Se ki popilasion kapav fer enn lekonomi lafin di mwa. Se ki popilasion ena kas pou aste seki bizin aste. Pa nek tal lame avek enn more, lafin di mwa, 1000 roupi, 2000 roupi, se pa sa. Nou vinn asiste. Exactement. Nou pe vinn asiste e li pa posib kontigne koumsa, parski tou pri pou kontigne ogmante. Nou bien kontan, tou dimoun kontan gagn ogmantasion, toutafe normal. Me selman nou bizin prodwir. Kan nou prodwir, nou prodwir plis, ba, lokalman, nou pou inport mwins. Nou fer zefor pou export plis. La, li vinn enn manier dir natirel, kot nou pe fer nou lekonomi grandi, e anmemtan, ba, saler ogmante enn fason organik. Kouma nou dir, gato nasional la bizin ogmante. Me kouma to'nn explike, ena bann fason pou fer li ogmante. E apre, kan gato la pe grandi, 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 nou ena enn welfare state. E sa, li bizin peye sa. Li koute. Ledikasion, lasante, e pou bann tax, pou bann vie dimoun, tousala, li bizin sorti depi sa gato nasional la. Me si nou pa ogmant li, kot nou pou servi sa kas la? Wi, me bon, sela bann la pe ogmant gato la enn fason artifisiel, parski dir koumsa, be, ti inpe plis kas ar twa, pou ki gouvernman gagn plis tax. Mirela, si to rapel, nou ti koz sa dernie fwa, nou gagn 2016, total tax gouvernman Moris, 86 miliar, 2024, total tax, 166 miliar. Ki ti dan ou pos sa, hein? Wi, non, li pran nou kas pou redone. An 2029, Padayachy fini dir, li pou ariv dan le 240 miliar. Savedir, tou bann lartik pou kontigne ogmante. Exact. Roupi la pou kontigne devalie. To kone seki mo remarke osi, se ke dan lapopilasion mintnan, mem bann zenn koz sa, hein, zot dir, kouma dir mintnan, sa zafer donn 2000 roupi, donn 1000 roupi, donn sesi, sela. Bann dimoun nepli krwar ladan, parski zot realize ki kan donn zot 2000 roupi, kan zot al sipermarket, zot pou depans 5000 roupi. Exact. Alor, pa lapenn donn 2000 roupi, si nou pou al pey de fwa, trwa fwa pli ser. E mo krwar lapopilasion mintnan, kot nou ale, dayer, zot dir, zot krwar zot pou aste nou ek zot 2000 roupi. Sa revien, sa revien, sa revien konstaman. E bann dimoun mintnan bien konsian, nepli kapav anbet Morisien. Morisien, se enn ras tre intelizan. E fode pa krwar ki avek 2000 roupi, 3000 roupi, zot kapav aste konsians bann Morisien. Sa, se depase sa, e se fo. Vwala. Sa fer mwa rapel sa madam dan bazar se matin la ki dir nou, inn resi kouyonn nou 2019. Exactement. Ok, me sa kout la pa pou kouyonn nou. Enn fwa inn kouyonn nou, me pa de. Non, le mindset a konpletman sanze. Wi, wi, wi. Konpletman sanze. Morisien nepli pans kouma avan, donn enn tigit sesi, donn enn tigit, lontan, tigit ti done inpe briani, enn tempo, se pa ki ete, ki Xavier ti done tempo, ti donn tempo. Lamwatie, donn kouverk la, pe dir, kan vote. Donk la, ena larekolt, sa bann kamarad. Period larekolt. Donk, ena boukou dimoun ki kontan sa period eleksion la pou gagn kas, pou travay pou zot, et cetera. Nou fer enn apel, Nina, Mirela e momem, bann dimoun dan larezion de Belle Rose, dan larezion de La Source, dan Cité Kennedy, Palma, Bassin, Sodnac, Vieux Quatre Bornes et autres, dan larezion Belle Rose Quatre Bornes, nimero 18. Seki interese, vinn donn enn koudme. Linion Moris. Seki interese, vinn donn nou enn koudme, enn koudme pou sanz sistem la. Sistem. Donn enn koudme pou travay pandan set period eleksion la, ki ena 35 zour, 34 zour par la. Ok? Kontakte mwa, kontakte Nina, kontakte Mirela. Vinn donn nou enn koudme, be, vinn donn nou enn koudme avek zot leker, anfet. Vinn donn enn koudme pou met lord dan sa prosin gouvernman la, pou remet lord dan pei. E mo profite pou fer enn apel a bann zenn. Se zot lavenir ki depann sa pei la, la, se zot ki ena trigger, ok, lakle la dan zot lame pou sa prosin eleksion la, napa lezot kouyone, napa lezot kouyone, zot bizin kone, etidie zot mem, ki bann diferan kandida ki ena, ki bann parti politik pe propoze, inn propoze pou zot, pou zot lavenir. E ziska prezan, ena zis Linion Moris ki'nn propoz enn zafer kler. E personn pa'nn kapav vinn debat lor la. Pou bann lezot ki pou dir ki Linion Moris pe diviz vot, la mo fer enn apel a bann zournalis ki abitie dir sa, sertin redakter an sef, sertin politolog, sertin konseyolog, ekspertolog mem parfwa, ki konn tou, ki konn tou dan lepase, ki dir ki dan Moris pa kapav ena batay a trwa, me nou, nou pe dir zot, nou pe al dan enn batay a trwa. E Linion Moris pe kontigne grandi ziska Nomination Day pou ena lezot group ki pou rezwenn nou, parski zot dir ki nou diviz vot ant noumem. Be, nou pe fer tou, deza depi nou kreasion, pou rasanble. Exactement. Mo fek dir, nou a sis group politik. Demin, mardi, nou pou a nef, e tre probableman ziska lafin lasemenn, nou pou a 10. Nou fer enn apel o bon sans de tou lemonn, extra-parlimanter sirtou, ki nepli anvi trouv Pravind Jugnauth o pouvwar e ki nepli anvi trouv Navin Ramgoolam, Paul Bérenger, Rajesh Bhagwan, et cetera, Rere, vinn avek enn slogan. Kouma zot dir sa? Sanzman. Sanzman, sanzman pe vini. Sanzman ek mem dimoun. Sanzman pe vini avek mem dimoun ki la depi 50 an. Zot gagn zot sans. Sa se enn slogan de lavenir, sa bann zenn. Ok, zot kone ki swa zot bizin fer, ba, enn prosenn fwa. Wi. Ok? Exact. Me nou pare pou manz ar zot dan nimero 18, kare kare. Wi, nou, nou pe al dan batay. Wi, determine, plis ke zame. Voilà.